Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam nrog nus thiab kuv cov me phooj ywg hlub sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yog Zog Lauj niam Pov Vwj. Hnub no kuv kuj yuav muab ib tug niam tsev Hmoob Thoj lub neej chim chim siab coj los tham rau peb sawv daws nrog nws mloog ua ke. Nws kuj tau sau ntawv ntau ntau ua phaj ua pheev xa tuaj rau kuv hais tias, niam hluas Zuag, kuv nyiam koj lub suab hais dab neeg los yog hais neej neeg, es kuv xav thov kom koj muab kuv lub neej no coj los piav rau peb neeg ntiaj teb mloog ua ke thiab seb, kom sawv daws ho nrog kuv xav thiab seb yeej yog tim kuv txoj niag hmoo hlob dhau lawm los yog tim dab tsi tiag tiag cas kuv lub neej tsis mus tsis los, yuav tus txiv twg los tus txiv tsis hlub, es ua lub neej rov qab rov quav rau yus tej neeg txheeb neeg ze, yus tej nyab tej nus tej niam tej txiv tsis muaj chaw cia siab rau yus ib nyuag qho luaj cas. Es cas yuav chim siab ua luaj es koj muab kuv lub niag neej lwj lwj siab lub niag neej tsis kawg no coj los piav rau peb sawv daws mloog. Yog li ntawd kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus niam tsev Hmoob Thoj ntawm no, koj kuj muab tau koj lub neej tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws mloog. Kuv kuj tsis txawj piav npaum li qhov koj xav, tab sis txawm hais tias kuv piav tau li cas qhov twg ho tej zaum ho muaj qee qhov kuv ho hais tsis txog li koj lub siab xav, ho muaj qee qhov kuv ho hais dhau lawm los thov koj ua niam laus los yog thov koj tus niam tsev Hmoob Thoj txhob xav li cas rau kuv thiab ho zam lub txim ntau rau kuv thiab na. Raws li kuv nco tau uas kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb cov nus muag. Peb cov nus muag coob coob kawg nkaus li, peb cov ntxhais muaj tag nrho yog xya leej, ho cov tub muaj yog plaub leej. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug me nyuam coob coob kawg nkaus li tab sis kuj tsis muaj hmoo. Peb ob leeg nus kuj xiam lawm tshuav ob leeg, ces tag nrho peb cov ntxhais xya leej kuj nyob txhij txhua. Tuaj ua li cas tus hlob tus yau mus ua lub neej los luag lub neej zoo tag, luag lam khwv los lam tau noj, luag lam ua los luag yeej tau. Tus tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj es tus ho txawj ua qoob ua loo ua liaj ua teb xwb los ua cas luag daim liaj daim teb yeej zoo rau yus li. Ho tus ho txawj ua lag ua luam los luag lam ua xwb luag lam tau, luag lam ua xwb luag tuav tej niag pob nyiaj es cas luag txoj hmoo zoo ua luaj. Ho zoo ib yam li kuv, thaum kuv mus yuav txiv, kuv thawj thawj tug txiv ntawd ces thaum ntawd kuv muaj 14 xyoos xwb, xab maim ntawd peb tseem ruam ruam tag zog thiab tseem txom txom nyem tas zaj tas zog. Kuv muaj ib tug niam laus nws mus yuav txiv ua ntej lawm ces tsis ntev tom qab xwb, thaum ntawd kuv muaj 14 xyoos, tab sis nyob rau peb lub sij hawm ntawd mas 14 xyoos 15 xyoos ces lawv yeej hais tias tiav tiav hluas nkauj lawm no. Nws tsis zoo li xab maim tam sim no es 18 19 xyoo mus rau 20 tawm xyoo. Thaum ntawd kuv yuav txiv kuv muaj 14 xyoos ntau me ntsis xwb. Yus nyuam qhuav paub txawj hnav khaub ncaws tshiab khiv thiab yus nyuam qhuav paub nyiam hluas nraug xwb. Kuv tus niam laus hlob mus yuav txiv lawm ces kuv tseem xav hais tias, ab, yuav txiv es yuav zoo li cas ne, es kuv pais yuav thiab no, tab sis yus xav li no twb tsis tau muaj Hmoob tham yus li. Ces nyob rau xyoo ntawd noj peb caug tag nrho uas lub caij luaj luaj teb ntawd ces thaum noj peb caug ntawd mas twb tsis muaj Hmoob tuaj tham kuv li na, tab sis ua cas noj peb caug tag nrho tas lub caij rov qab mus luaj teb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem hais rau peb cov viv ncaus hais tias kom peb npaj tso, peb yuav rov qab mus pw nram teb luaj teb es ib tsam txog lub sij hawm hlawv teb ces luag tej ho luaj ua ntej tag ces luag li ho kub ces peb li ho tsis kub es kom peb kav tsij npaj peb yuav mus pw nram teb no ces hnub ntawd peb tseem mus de zaub npua thiab mus de tau ib co, txiav tau ib co kav tsawb. Los txog ua cas los txog hauv tsev muaj ob tug Hmoob nyob rau hauv peb lub tsev ces thaum ntawd yus yeej me nyuam hluas nkauj ncem ncua 14 xyoos lawm mas tab sis yus kuj tsis tau txawj tham Hmoob thiab tsis tau tham dua Hmoob li. Ces kuv txiv tseem hais tias, me ntxhais, hu ob tug dab laug no thiab os no ces peb tseem sawv daws hu hais tias, neb tuaj los dab laug no ces nkawd teb tias, aw, tuaj no tab sis yeej tsis paub xyov yog dab laug dab tsi li, kuv txiv cia li kom hu ces peb cov viv ncaus cia li hu ntsuag qees xwb. Xab maim ntawd peb tseem txom txom nyem thiab tsis tau muab fais fab taws, peb tseem taws lub teeb roj av cig lub li lub li rau pem hauv plag uas ua ib lub me nyuam txee me me quav rau lub teeb roj av ntawd xwb. Ces tsaus tsaus ntuj ces xyov muaj dab tsi nyob rau hauv ko taw, xyov yog lub tog los xyov yog qhov dab tsi ces kuv tseem tib mus dawm lub tog ntawd ces kuv cia li ntog nrov voog rau hauv av ces kuv kawm niag kav tsawb cia li nchuav tag nrho, thaum ntawd kuv twb tsis tau txos kuv kawm niag kav tsawb. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais ntsoog qees tias, Ua cas tsis maj mam no me ntxhais, dab tsi nyob hauv koj ko taw koj es ua cas tsis ua zoo saib os, tsam raug koj na, tsam txuas poob los hlais koj no ces kuv txaj txaj muag tag zog ces niag hmoob uas kuv niag txiv ntawd nws txawm los tsa kuv lub kawm ces nws txawm los tias, Hle koj lub kawm os, hle koj lub kawm koj thiaj sawv tau no ces kuv txaj txaj muag ces kuv cia li, kuv dawm ces raug kuv sab hauv caug mob mob thiab lauj ces kuv sawv tsis tau ces niag hmoob ntawd cia li los muab kuv lub kawm daws ntawm kuv lub xub pwg ces nws cia li hais rau kuv tias, Ntshe raug koj mob mob lawm pob, sawv los no ces kuv tias, Tsis mob thiab no ces kuv maj mam sawv maj mam sawv ces kuv niam tseem hais rau kuv tias, Me ntxhais, cas tsis maj mam na, tsaus tsaus ntuj ua zoo saib mas tsam raug koj qhov twg os, tsam txuas poob los hlais koj los yog no dab tsi raug koj taub hau na no ces kuv cia li tsis paub ua li cas lauj ces txaj txaj muag ces los zaum zoj ces twb mob mob kuv sab ceg los ho muaj ob niag hmoob lawm tuaj nyob hauv tsev thiab ces kuv txaj txaj muag ces kuv kuj tsis mus zaum li thiab kuv cia li los rau tawm ua hmo. Rau tawm ua hmo ces kuv niam hais rau kuv tias, Me ntxhais, neb twb de tau ib qho zaub los ces tseem muab qhov niag zaub koj hau rau peb noj hmo xwb mas. Koj txiv wb nyob los wb twb tsis nco qab mus de taum nram vaj thiab twb tsis muaj taum ces no muab qhov zaub koj rau peb noj hmo xwb, tag kis kaj ntug mam li mus de taum los ua tshais no ces kuv tseem ua tau lauj kaub mov ncu rau hauv ces kuv tseem muab qhov niag zaub ntawd coj los tsaug tsaug. Thaum ntawd lub niag caij ntawd mas peb cog ib co niag yub zaub xyaw cov niag yeeb ces tseem ua yub mos mos xwb os. Lub niag sij hawm ib hlis ntau yuav txog ob hlis ntawd ces cov uas yus cog ntxov no ces nws kuj loj lawm thiab, tab sis cov yus cog lig no ces nws tseem ua cov niag me nyuam yub zaub nrog yub yeeb tej no xwb ces kuv maj mam tsaug maj mam tsaug ces ua cas niag hmoob ntawd cia li los pab kuv tsaug, nws cia li los hais rau kuv tias, nws muab kuv hu me ntxhais no, nws tias, Me ntxhais, ntshe raug koj mob mob pob es kuv pab koj no ces kuv tias, Es tij laug, tsis ua cas, twb tsis mob thiab es tav no twb zoo lawm twb tsis mob lawm no ces nws los nrog kuv tsaug zaub. Ces kuv yeej tsis paub hais tias nws nyiam kuv li os ces kuv tseem xav tias, Ua li cas niag hmoob ntawd ho muab kuv hu me ntxhais no ne, es nws lam hu raws li kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb los yog nws yog dab laug tiag tiag na, es yog dab laug dab tsi, peb twb tsis muaj dab laug es ua li cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tias yog dab laug no ne? Kuv xav hauv kuv lub siab li no xwb os ces kuv cia li tsis paub ua li cas ces nws los nrog kuv tsaug zaub ces kuv txaj txaj muag tag zog ces kuv lam tsaug ua lwj ua liam ua lwj ua liam rau ntawd ces no kuv ho mus teeb lauj kaub ces nws mam li nrog kuv tsaug cov niag zaub ntawd huv. Teeb lauj kaub rau hauv kuv kuj muab tau ib co nqaij sawb coj los kib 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 ces kuv mam li txhaub dej rau, ces mam li muab cov yub zaub ntawd coj los hau rau peb noj hmo. Thaum noj hmo tag ua cas niag hmoob ntawd cia li tawm nraum zoov lawm. Cia li, kuv xav tias ntshe yog nws mus txhuam hniav los ua cas no ces nws tawm nraum zoov ces ua cas nws cia li tsis los lawm ne? Ces kuv kuj tsis tau xav dab tsi thiab kuj tsis muaj qhov tos nws li. Tab sis kuv niam hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, noj hmo tag lawm ces koj muab daim lev coj los pua rau ntawm koj thiab muab hauv ncoo muab pam los tso ntawm koj es tsam dab laug thiab dab laug tus me tub nkawd saib saib nkawd tau pw na. No ces kuv tias, Aw. No ces kuv noj hmo tsuag tsuag tag ces kuv muab cov tais diav sau kiag rau hauv lub thoob tsau dej rau. Ces kuv mus tsau txhuv tag ces kuv los pua kiag chaw rau ntawd ces kuv khiav mus da dej. Dej mas nws kuj nyob tsis deb rau ntawm peb lub qab vaj, kiag ntawm peb qab tsib taug ntawd xwb thiab. Ces kuv cia li mus da dej ces kuv kom kuv ib tug niam hluas me nrog kuv mus ces wb mus da dej ces niag hmoob ntawd cia li tuaj xauj wb da dej, tab sis nws kuj tsis kab teeb tsis ua cas ces wb tsis paub hais tias nws tuaj li. Ces wb da da dej tag wb rov qab los na has ua cas nws nyob ntawm peb rooj vag uas yuav nkag los lawm hauv tsev. Ces nws hais tias, Neb mus da dej los los? No ces kuv tias, Aw, yog. No ces kuv cia li nkag los rau hauv tsev lawm. Ces ua cas nkag los rau hauv tsev los nws kuj tsis los hauv tsev thiab ne, ua cas nws tsis pom nws los hauv tsev li. Ces kuv tseem xav tias tej zaum ntshe yog nws mus tham hluas nkauj puag tim zos loj sab tid lawm xwb, rau qhov tias peb lub zos no mas sab peb nyob ntawd no mas nws me zog, tiam sis sab uas nqis hav lias rau sab tid no ces nws ua ib lub zos loj loj dav dav rau sab tid. Peb puav leej yog ib lub zos xwb tab sis mas peb nyob rau ib lub me nyuam pov roob los rau sab tim no lawm, ho sab tid ces ho yog zos loj. Ces kuv tseem xav tias ntshe nws mus tham hluas nkauj sab tid lawm nws thiaj tsis los no ua cas Kuv los hloov khaub ncaws tag kuv los pw ua cas hnov nws los nraum kwj tse sab nraud. Nws los tshiav tshiav nqeeb nraud ces kuv paub tias tej zaum muaj Hmoob tuaj los ua cas lauj no ces rau qhov tias ua ntej ntawd mas kuv tus niam laus nyuam qhuav yuav txiv zoj tsis ntev ntshe thaj tsam tau li rau xya lub hli los yog yim cuaj lub hli ntawd xwb. Ces ua ntej thaum ntawd mas yeej muaj Hmoob tuaj tuaj tham kuv tus niam laus thiab. Tab sis tom qab uas kuv tus niam laus yuav txiv tag ces kuv kuj ntshai ntshai, kuv kuj tsis tau luag tham ces muaj Hmoob tuaj tuaj tus puav los kuv tsis kam nrog lawv tham, kuv kauv taub hau xwb. Lub sij hawm ntawd mas Hmoob tuaj nrog yus tham Hmoob tsis nyob hauv tsev na. Hmoob tuaj nrog yus tham no mas Hmoob tuaj nyob nraum zoov, tuaj dam cov kav nqeeb nraud tshum yus ntawm qhov tsev xwb. Ces kuv ntshai ces kuv muab khaub hlab los mus txhaws cov qhov tsev thiab kuv muab cov xyoob, lub qhov tsev twg loj ces kuj muab tus xyoob loj, lub qhov tsev twg me ces muab tus xyoob me coj los mus txhaws cov qhov tsev tag ces Hmoob tuaj tuaj ob peb lwm Hmoob tsis tau nrog kuv tham ces Hmoob kuj tsis tuaj lawm. Ua cas hmo ntawd es kuv da dej tsuag tsuag tag kuv mus pw kiag saum txaj, kuv nyuam qhuav pw zoj xwb ua cas txawm sim hnov ib tug Hmoob tuaj kab kab teeb ne, kab kab teeb ho tuaj tshiav tshiav cov tw nqeeb thiab tshiav tshiav sab phab ntsa sab nraud, maj mam tshiav mus tshiav los zoo, nws kuj tsis yog tshiav thiab tab sis mas lub sij hawm ntawd ces thaum lub ib hlis ob hlis ntawd ces tseem muaj ntsis no no ces ntshe nws hnav lub tsho tim no loj loj ces nws pheej mus npuab sab phab ntsa ntawd ces kuv pheej hnov tshiav mus tshiav los ces kuv tseem xav hais tias twb ntev ntev tas no twb tsis muaj leej twg tuaj li lawm cas hmo no lam muaj ib tug Hmoob rov qab tuaj ne. Kuv xav li no xwb kuv kuj tsis tau xav tias ntshe yog peb dab laug niag tub ntawd thiab no na. Ces ua cas kuv pw ces kuv cia li hnov nws mus dam tau ib tug kav nqeeb coj los tshum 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 kuv, tab sis mas lub qhov tsev no ces kuv muab cov xyoob coj mus txhaws tag lawm. Kuv muab tej tug tej tug me nyuam xyoob coj mus txhaws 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 cov qhov tsev tag lawm ces nws kab teeb tsis pom kuv li, tab sis mas nws tshum tus kav nqeeb los ces nws ho tshum laib los rau sab hauv no no ces nws tseem hu hu kuv ces nws tseem hais tias hluas nkauj, koj teb kuv es kuv xav nrog koj tham os, koj lub npe hu li cas? Tiag tiag mas nws yeej, kuv twb ua ua hmo ces kuv niam twb muab kuv hu hu kuv lub npe ces nws yeej paub lawm hais tias kuv lub npe hu li cas, tab sis mas nws ua txoj noog os, nws ua txoj noog ces nws nug nug kuv lub npe ces kuv tseem qhia kuv lub npe rau tag ces kuv nug nws hais tias es koj tuaj no koj xav nrog leej twg tham os, kuv tus niam laus twb mus yuav txiv lawm es koj xav nrog leej twg tham no ces nws hais tias kuv tuaj nrog koj tham os, kuv tsis yog nrog koj tus niam laus tham, kuv tuaj nrog koj tham. Kuv twb pom koj lawm es kuv nyiam koj, koj puas kam nrog kuv tham no ces kuv hais rau nws hais tias kuv es kuv me nyuam yaus xwb, kuv twb tsis paub tham os, kuv twb tsis paub nrog koj tham es koj txhob xav li cas, koj mus tham hluas nkauj rau sab zos loj sab tid na, sab tid thiaj muaj hluas nkauj coob es lawv thiaj paub nrog koj tham, ho kuv es kuv twb tsis tau nrog hluas nraug tham dua, kuv tsis paub tham es koj txhob xav li cas no ces nws tias es kuv tham li cas ces koj teb li ntawd xwb mas, koj tsis txawj nrog kuv tham los kuv tham li cas koj teb li ntawd xwb. Txawm li ntawd los kuv yeej tsis paub teb koj thiab os, kuv tsis paub teb koj thiab es koj txhob xav li cas es koj mus tham cov hluas nkauj nyob rau sab zos loj sab tid na. Kuv hais li no rau nws tag ces kuv kauv pam, kauv pam los nws tshum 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 kuv, nws yuav tseev kom kuv nrog nws tham xwb no ces kuv ua tsis tau li cas lauj, kuv tshee tshee ces kuv tseem txaj txaj muag thiab kuv yeej tsis keev nrog hluas nraug tham dua ib zaug li ces kuv tseem txaj txaj muag ces nws pheej hu kuv pheej hu kuv ces hu heev heev ces kuv thiaj teb nws ces kuv hais rau nws tias es koj ho yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj es cas koj ho paub los ntawm kuv no no ces nws tias es yog kuv qhia rau koj no koj puas xav li cas na? Kuv tias kuv tsis xav li cas li os. Es yog koj xav nrog kuv tham no koj yuav tsum qhia qhov tseeb tseeb mas kuv thiaj li paub nrog koj tham. Tias kuv es kuv twb yog tus tuaj nyob hauv nej koj xwb, kuv twb yog tus pas tas los tsa koj lub kawm kav tsawb thaum koj ntog. Es thov txim os, kuv yuav nyob nrog koj hauv tsev los tsam koj txaj txaj muag es kuv thiaj li tawm tuaj nrog koj tham sab nraum no. Koj txhob xav li cas thiab, qhov kuv txiv tuaj no no ces wb yeej yog tuaj nrhiav poj niam rau kuv es ua cas kuv pom koj tiag tiag mas kuv yeej tsis paub hais tias nim no peb yawg laus nkawd muaj koj na, tab sis ua cas kuv pom koj es kuv ho nyiam nyiam koj es koj puas tau muaj hluas nraug thiab koj puas tau kam yuav txiv no ces kuv tseem hais rau nws tias o, es twb hais tias koj yog peb dab laug no ne es ua cas koj ho nrog kuv tham li koj tham tsis tau pob. Kuv tsis yog nej dab laug os, kuv yog nej dab laug tus tub os, kuv yog nws tus tub xwb, kuv tsis yog dab laug na. Es kuv lub npe hu ua Lis Tub. Ces nws qhia nws lub npe rau kuv tag ces kuv tseem hais tias koj lub npe hu Lis Tub na, neb yog Hmoob dab tsi no es kuv twb tsis tau nug tsis tau tham li ne, hais tias dab laug xwb no es kuv ho tsis tau nug hais tias dab laug yog xeem Hmoob dab tsi li es koj ho yog xeem Hmoob dab tsi os Lis Tub no ces nws tias kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Kuv yog xeem Hmoob Xyooj es tiag tiag mas Koj niam thiab koj txiv mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv sib paub zoo kawg, tab sis kuv kuj tsis tau tuaj ntawm nej no dua ib zaug li. Zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv txiv coj kuv tuaj nrhiav poj niam xwb. Es kuv tias, Es ua cas nej ho tuaj nrhiav poj niam rau hauv peb lub zos no thiab ua cas nej ho los so hauv peb no na es? Tim tej twb muaj Hmoob coob coob es ua cas nej ho tsis mus so tim lawv, nej ho los so hauv peb no? No ces nws tias, Es kuv txiv hais tias kuv txiv paub koj niam thiab koj txiv nkawd es kom wb tuaj nyob hauv nej no es wb thiaj li tuaj. No ces kuv tias, Los, tab sis mas kuv tsis paub nrog koj tham txog kev nkauj kev nraug. Yog koj twb tuaj nrhiav poj niam ces kuv twb tsis paub nrog koj tham, es koj ho mus tham cov uas hluas nkauj loj loj nyob rau sab tid lawv thiaj paub nrog koj tham thiab. Yog koj xav yuav poj niam tiag no los cov tid thiaj li ua tau koj tus poj niam na. Kuv tseem hais no rau nws ces nws hais rau kuv hais tias, Kuv ntsia koj mas koj phim phim ua kuv tus poj niam kawg thiab, cas kuv ho nyiam nyiam koj. Pas tas thaum nej mus de zaub npuas los es koj ntog ntawd kuv los tsa koj ntawd kuv twb xauj tseeb tseeb lawm na, kuv nyiam koj na. Kuv nyiam koj es koj txhob xav li cas koj nrog kuv tham. Koj nrog kuv tham tag kis kaj ntug es koj rov qab ntsia ntsia kuv kom tseeb tseeb ib lwm dua, ntsia mus ntsia los kom tseeb tseeb. Yog hais tias koj yeej tsis nyiam kuv tiag no ces koj hais qhia rau kuv, kuv mam li tsis nrog koj tham lawm. Ho yog koj nyiam kuv tiag no ces kuv mam li qhia rau kuv txiv kom kuv txiv yuav koj rau kuv no ces kuv hais rau nws tias, Leej nus, kuv es kuv twb tsis tau paub tham Hmoob li, koj txhob xav li cas na. Kuv tsis tau muaj hluas nraug dua, kuv tsis paub tham Hmoob li, koj txhob tu siab es koj mus nrog lawv cov hluas nkauj loj loj nyob rau sab zos sab tid tham no ces nws tsis kam li, ua li cas los nws tsis kam, ua li cas los nws tsis kam mus li ces kuv thiaj hais rau nws tias, Ua li ntawd los tau kawg, tag kis koj tseem yuav rov qab los noj mov hauv peb tsev no dua thiab ces kuv mam li ntsia koj tseeb tseeb seb kuv puas nyiam koj. Yog hais tias kuv nyiam koj no ces kuv mam qhia koj na, ho yog kuv tsis nyiam koj no los kuv mam qhia koj. No ces sib tham sib tham ces ntshai ntshai tag zog thiab txaj txaj muag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv ces twb tsis tau luag tham lus dab tsi ntau li, tham li no tag ces kuv tseem hais rau nws tias, Leej nus, koj txhob xav li cas es kuv twb pua tau chaw lawm es kuv los kuv sab sab thiab kuv yuav tsaug zog tsam tag kis kuv niam peb ho yuav rov qab mus luaj teb. Es koj kav tsij los pw na, peb lub qhov rooj twb tsis xauv, xav hais tias koj mus tham hluas nkauj lawm no es kuv niam nkawd tias kom txhob xauv qhov rooj no ces qhov rooj twb tsis tau xauv es koj txiv twb pw ua ntej lawm ces koj kav tsij los nrog koj txiv pw es tag kis kuv mam li ntsia koj seb kuv puas nyiam koj. Yog hais tias kuv nyiam koj no kuv mam qhia koj, kuv tsis nyiam koj los kuv mam qhia koj na. Ces kuv hais li no rau nws xwb ces nws cia tias aw ua li ntawd mas no ces kuv yeej hnov nws sawv tsees ntawm sab phab ntsa los mus qhib qhov rooj ces nws kuj los mus pw lawm. Tag kis kaj ntug nyuam qhuav qaib qua zoj ib pliag ntshe thaum ntawd yus yeej tsis muaj moos li no tab sis kuv niam mas kuv niam yeej keev tsa kuv ua tshais txhua txhua lub sij hawm thaum qaib qua qua, qaib qua thawj tsig tag ntawd mas yog ib tag hmo xwb. Ces pw ib me ntsis ntxiv ces qaib rov qab qua qua thoob zos plaws ces kuv niam yeej tsa kuv ua tshais txhua txhua zaug thaum qaib qua qua thoob zos plaws ntawd. Ces kaj ntug ces kuv sawv los ua tshais ces ua cas kuv nyuam qhuav rauv tau taws ciaj pom kev ntsa thoob hauv tsev xwb ces ua cas nws txawm siv sawv lawm rau qhov tias peb lub tsev nws kuj tsis loj thiab, nws nqaim nqaim xwb thiab ces rauv taws nyob rau kiag ib qho ntawd xwb. Ces nyob rau sab tom ntej ces twb yog qhov chaw uas kuv pua rau nkawd pw xwb ces nws hnov kuv sawv los rauv taws ntsa thoob tsev ces nws cia li sawv. Nws sawv ces nws txawm los hais rau kuv tias, Leej muam, kuv tsis tau nug koj es koj lub npe hu li cas no ces kuv hais rau nws tias kuv lub npe hu Nkauj Kiab os. No ces nws txawm hais rau kuv tias, Ob, koj lub npe mas phim koj tiag tiag li os. Nag hmo kuv twb hais tias kuv yuav nug koj no tab sis kuv tsis nco qab nug lawm es koj lub npe hu Nkauj Kiab no los? Kuv tias yog mas. No ces nws txawm tias, Es koj puas tau luag mus nqa taws, kuv ua koj luag wb mus nqa taws. No ces kuv hais rau nws tias, Kuv tau mas, kuv yeej niaj tag kis sawv ua tshais li no es kuv yeej tau luag kawg thiab twb tsis muaj dab tsi os. No ces kuv tawm mus nqa taws nraum zoov ces nws tawm lawv kuv qab tuaj thiab ces nws hais rau kuv tias, Nkauj Kiab, koj lub npe zoo tiag tiag li os, koj lub npe phim koj kawg li. Zoo siab uas kuv txiv wb tau tuaj paub koj thiab tau tuaj pom koj. Es ib pliag kaj ntug koj ua zoo ntsia kuv kom tseeb tseeb seb koj puas nyiam kuv na Nkauj Kiab. Yog hais tias koj nyiam kuv no ces koj qhia kuv ncaj ncaj os es kuv thiaj li paub hais qhia rau kuv txiv no ces kuv tseem hais rau nws tias, Ua li ntawd leej nus li tub, koj los koj txhob xav dab tsi thiab os. Kuv twb tsis tau txawj tham Hmoob thiab xyov kuv mus ua puas tau koj tus poj niam vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav hlob xwb, dab tsi los kuv tsis paub, tseem yog kuv niam qhia kuv tas zaj tas zog xwb, es xyov kuv puas mus ua tau koj tus poj niam os. Tiam sis qhov ntawd yog qhov tom ntej, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj ntsia kuv kom tseeb tseeb seb koj puas nyiam kuv thiab cia kom kaj ntug es kuv mam ntsia koj seb kuv puas nyiam koj, kuv mam li qhia rau koj paub na. Kuv tseem hais li no rau nws ces nws luag luag tag ces kuv nqa cov taws los rau hauv tsev lawm ces nws kuj lawv kuv qab rov qab los rau hauv tsev ces kuv los cub mov, cub mov thiab npau mov tag ces kuv haus tau zaub siav. Ces nyuam qhuav kaj ntug dawb vog xwb ces kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd sawv los es noj mov peb yuav mus luaj teb no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sawv los txog ces nkawd los ntxuav muag tag ces kuv tseem mus pub npua nraum zoov. Pub npua nraum zoov ces kuv hnov lawv tham lub loos lub loos hauv tsev ces kuv tseem hais rau kuv tus niam hluas hais tias, koj mus mloog seb lawv tham dab tsi os no ces nws los ces nws ruam ruam nws twb tsis tau paub los mloog hais tias los yog lawv tham dab tsi. Kuv pub pub npua ces kuv los txog ntawm ces kaum tsev uas kuv hnov lawv tham tseeb tseeb ces kuv hnov Lis Tub tseem hais rau kuv niam hais tias, phauj, es Nkauj Kiab puas tau muaj hluas nraug dua li os? No ces kuv niam tias, ua yog me tub, kuv tus me ntxhais no ces nyuam qhuav hlob xwb os, nws tus niam laus nyuam qhuav mus yuav txiv no es kuv nyuam qhuav xyaum muab nws tsa ua tshais thiab txib qav txib num rau nws ua xwb, twb tsis tau muaj hluas nraug tham li os. Tseem qig qig lus kawg li na, tsis tau paub dab tsi kiag li os no ces Lis Tub los yog kuv tus txiv ntawd tseem hais rau kuv niam hais tias, phauj, es yog hais tias kuv nyiam koj tus Nkauj Kiab no koj puas kam kuv yuav? Ces kuv niam tias, me tub, kuv tus me ntxhais es tsis tau paub tab tsis tau paub qab hau dab tsi li na, tseem yog me nyuam yaus xwb os, tseem coj cai me nyuam yaus xwb es ntshe nws yuav mus ua tsis tau koj poj niam os, es hauv peb zos no muaj ntxhais coob coob es koj mam mus nrhiav nyob rau sab zos loj sab tid lawv thiaj muaj cov ntxhais hluas nkauj loj thiab thiaj muaj coob es koj mam li mus nrhiav seb koj nyiam tus twg los koj mam li tham mas, kuv tus me Nkauj Kiab ces tsis tau paub dab tsi li na. No ces Lis Tub tseem hais rau kuv niam hais tias, phauj, es kuv kuj tsis tau mus saib sab tid seb puas muaj tus kuv nyiam os, tab sis kuv nyiam Nkauj Kiab na, es yog tias kuv yuav no yawg laus neb puas kam? No ces kuv niam tseem hais tias, ntawm peb tej laus peb tej niam tej txiv ces tsis muaj dab tsi os me tub, tsuav nej tej me nyuam sib nyiam xwb os, tab sis ho nug koj txiv thiab seb koj txiv ho puas nyiam na, thiab qhov tseem ceeb tiag seb kuv tus me Nkauj Kiab puas nyiam koj thiab os, rau qhov tias neb tsis tau ua nkauj ua nraug li, tsam lwm hnub neb sib yuav tau neb tsis txawj sib hlub na. No ces Lis Tub tseem hais tias, ua li os phauj, kuv mam li nug kuv txiv thiab no ces thaum ntawd kuv los nyob nraud mloog mloog tag ces kuv cia li kom yos los tsev. Kom yos los tsev ces peb tseem noj mov ces kuv txaj txaj muag tag zog. Thaum hmo ntuj uas nag hmo ntawd mas kuv twb tsis txaj muag cuag ib yam li tag kis no. Tag kis no mas kuv txaj muag tshaj plaws li os, vim rau qhov hais tias nws hais tias nws nyiam kuv lawm no ces kuv twb tsis tau ntsia nws xyov kuv puas nyiam nws na, nws cia li hais li rau kuv. Ces noj mov ces kuv yeej nyiag ntsia nws zaum puav zaum puav, ntsia ib pliag ib pliag thiab ces kuv yeej nyiam nws tsawv tsawv thiab, tab sis mas qhov tseem ceeb tiag mas kuv tseem tsis tau tham dua Hmoob, kuv tsis tau paub tham Hmoob thiab kuv tseem tsis tau paub qab hau dab tsi kiag li ces ntsia nws ces kuv tsuas paub hais tias o, kuj zoo nraug thiab, yus tsuas paub li no xwb na. Tiam sis yus tsis tau paub xav rau yav tom ntej hais tias txoj kev yuav mus ua nyab, txoj kev yuav mus ua yus lub neej es yuav tsum yog sib sib tham kom swm ncauj swm siab thiab sib tham kom sib nyiam tiag tiag yus mam li mus, yus tsis tau paub txog qhov no li. Ces kuv ntsia nws tag ces nyob rau hnub ntawd kuv niam peb kuj mus luaj teb. Kuv txiv mas kuv txiv yeej ib txwm kuv txiv yeej tsis nrog peb ua liaj ua teb, kuv txiv yeej nyob hauv tsev xwb. Ces kuv niam peb mus luaj teb hnub ntawd ces dab laug kuj mus thiab, ho dab laug tus tub uas yog Lis Tub ntawd los nws kuj mus thiab. Ces peb mus luaj luaj teb hnub ces tav su peb rov qab los noj su ces dab laug tseem hais rau kuv niam hais tias phauj, es kuv tus me tub hais tias nws nyiam koj tus me ntxhais Nkauj Kiab no, yog hais tias kuv tus me tub yuav no koj puas kheev los yog yawm yij neb puas kheev no ces kuv niam tseem hais rau nws tias ho yuav, dab laug, wb ces tsis muaj teeb meem dab tsi os mog, tsuav tej me nyuam sib nyiam xwb os. Kuv tus me Nkauj Kiab los nim no nyuam qhuav hlob xwb, nws tus niam laus mus yuav txiv lawm es kuv nyuam qhuav tsa nws sawv ua tshais tau ob peb nyuag lub hli no xwb es ntshe tsam nws tsis paub qab hau tsis tej li dab tsi nws mus ua tsis tau nej nyab es nej tsis nyiam nws xwb os, yog nyiam no tau kawg mas. Kuv niam tseem teb li no tag ces kuv niam tseem sawv, thaum ntawd peb twb noj su tag lawm. Ces kuv niam tseem nqa kiag rab txuas ces kuv niam tseem mus rau pem luag teb ua ntej lawm ces dab laug ntawd tseem nug kuv hais tias me ntxhais Nkauj Kiab, es kuv tus me tub ho nyiam koj no es koj puas kam yuav kuv tus me tub thiab koj puas kam mus ua kuv tus me nyab ua mov, ua zaub ua mov ua tshais ua hmo rau kuv noj no ces kuv tseem hais rau nws tias dab laug, tau kawg mas, kuv es kuv nyuam qhuav hlob xwb kuv twb tsis tau paub ua dab tsi li, ntshai tsam Lis Tub tsis nyiam kuv thiab tsam kuv mus ua tsis tau raws li nej ua niam ua txiv lub siab ntshaw nej ho tsis nyiam kuv xwb os. Yog hais tias Lis Tub ho nyiam kuv tiag thiab nej ua niam ua txiv nej ho nyiam no los kuv mam hais kuv niam seb kuv niam puas kam kuv yuav nej os. Kuv cav teb li no rau dab laug. Ces dab laug luag luag ces dab laug tias, Ua li os me ntxhais, txhob txhawj os mog, qhov twg tsis paub los peb mam li qhia na. No Lis Tub mas Lis Tub tsis muaj niam lawm, tshuav kuv lawm xwb. Tiam sis kuv xav xav kom Lis Tub muaj ib lub neej es kom kuv muaj tub muaj nyab es ua zaub ua mov kuv noj thiab ua liaj ua teb, kuv ces kuv laus lawm es kuv tsis nim no mus ua taus teb lawm es kuv xav xav kom kuv tus me tub yuav poj niam es nws thiaj li tsis txom nyem os. Es koj txhob txhawj os, qhov twg tsis paub los mam li kom Lis Tub qhia qhia koj thiab no ces kuv ntsia ntsia niag Lis Tub ntawd tag ces kuv txawm hais rau nws tias, Ua li os dab laug, es kuv xav thiab tso, rau qhov tias lub sij hawm no los kuv tus niam laus nyuam qhuav yuav txiv, peb nyuam qhuav noj tshoob tag tsis ntev no thiab thaum ntawd yus haj cas paub hais tias es ib viv ncaus los yog ib nus muag no yuav txiv tsis tau ib xyoos no thiab na. Ces kuv cav hais li ntawd rau dab laug tag ces dab laug tias, Ua li os me ntxhais, yog kawg os, peb Hmoob txoj kab txoj ke ces yeej yog li koj hais kawg os, ib viv ncaus los yeej yuav tsis tau txiv ib xyoos, ho ib nus muag los yeej yuav tsis tau txiv thiab poj niam ib xyoos es kuv yeej paub kawg. Es tsuav neb ob tug me nyuam neb sib nyiam los neb kuj ua nkauj ua nraug kom tawm lub xyoo tshiab tso neb mam li sib yuav los tau no ces kuv niam mus rau pem luag teb lawm ces kuv kuj nqa rab txuas lawv kuv niam qab mus rau pem ces peb rov qab mus luag teb. Luag teb los tsaus ntuj ces nws tseem hais rau kuv hais tias, Nkauj Kiab, yog tias ib pliag wb mus txog tsev no koj kam kuv nrog koj mus kwv dej thiab na? Ces kuv hais rau nws tias, Es peb lub hav dej nyob ze ze xwb es kuv twb tsis kwv, kuv mus nqa xwb os. Kuv mus nqa xwb, yog hais tias koj tsis xav li cas koj ho xav pab kuv no los mus txog es kuv mus ua hmo noj es koj mus pab kuv nqa dej los tau. Kuv hais no rau nws ces zoo li nws ho yuav zoo siab lauj, ces wb los txog ntua tsev xwb twb yuav luag tsaus ntuj lawm ces nws hais rau kuv tias, Nkauj Kiab, es koj rauv taws ua hmo es kuv mus nqa dej lawm na no ces nws nqa kiag ob lub thoob dub rau ntawm ob sab tes ces nws tawm tuaj mus nqa dej ces kuv niam tseem hais rau kuv tias, Me Nkauj Kiab, es koj nyiam me tub tiag tiag los ua cas koj ho hais lus rau nws lawm? Es yog hais tias koj tsis nyiam no mas tsis txhob hais lus rau nws na. Dab laug peb sib sib txheeb li ib tsam ib pliag peb tej niam tej txiv peb muaj kev sib tu siab thiab nej twb tsis tau ua nkauj ua nraug li tsam nej sib yuav tau nej tsis sib hlub ces peb tej laus muaj kev sib tu siab nawb mog. Kuv tias, Niam, es nws hais tias nws nyiam nyiam kuv no es kuv lam teb nws xwb os, es kuv laj nyiam nws thiab. Mus ua nyab es xyov ua li cas niam, kuv twb tsis paub. Kuv tseem hais no rau kuv niam. Ces kuv niam nrog kuv tham zoj ob peb los no ces Lis Tub twb rov qab los txog ces kuv niam thiaj nug Lis Tub hais tias, Me tub, kuv tus me ntxhais tsis tau paub qab hau tiag tiag li na, tsis tau paub dab tsi li. Yog hais tias koj yuav yuav poj niam tiag tiag no ces koj mus yuav lwm tus na. Koj txhob yuav kuv tus me ntxhais, tsam lwm hnub nws tsis paub qav paub num tsis paub dab tsi ces nws mus ua tsis tau koj ib tug niam tsev, thaum ntawd nej tej me tub me nyuam nej tsis sib hlub ces koj niam thiab koj txiv peb tej laus peb yuav muaj kev sib tu siab lawm no ces Lis Tub tseem teb rau kuv niam hais tias, Phauj, es kuv yeej nyiam Nkauj Kiab tiag tiag os, kuv yeej nyiam Nkauj Kiab tiag tiag es kuv thiaj li hais li ntawd thiab. Kuv kuj nrog kuv txiv tham, kuv txiv tias kuv txiv kuj nrog kuv nyiam thiab no es tej zaum qhov yuav mus nrhiav lwm tus mas kuv tsis mus lawm os, tab sis yog hais tias Nkauj Kiab tus niam laus nyuam qhuav yuav txiv no no ces Nkauj Kiab mam li sib tham kom tawm lub xyoo tshiab tso wb mam li sib yuav no ces Ntuj, sim neej no yus twb tsis tau tham dua ib tug Hmoob es yus laj paub hais tias txoj kev hlub zoo li cas. Ces Lis Tub kuj nrog kuv luaj teb tau muaj plaub tsib hnub ces Lis Tub thiab dab laug nkawd mam li los mus tsev lawm. Ces thaum nws los mus tsev lawm ces nws kuj txawj sau cov ntawv Hmoob Lauj Foom, lawv hais tias ntawv Hmoob Lauj Foom na, nws txawj sau. Ces kuv ho tsis txawj sau lauj, ces nws sau tau ib co ntawv, nws mus tsev lawm ces nws pheej sau cov ntawv Hmoob Lauj Foom ntawd tuaj hais rau kuv hais tias, Nyob zoo Nkauj Kiab, kuv los ntev ntev tas no lawm es koj nyob li cas thiab? Koj puas xav hais tias koj yuav txiav txim siab los ua kuv tus poj niam tiag tiag thiab koj puas muaj qhov nco txog kuv thiab xav txog kuv li os? Kuv los tsev lawm kuv tseem nco txog lub sij hawm uas kuv nrog koj mus luaj teb tau plaub tsib hnub ntawd es pom muab kuv tej roob hlaub khawb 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 es los los ntshai koj luag luag kuv ntawd es koj nyob li cas lawm es koj puas nco kuv? Nws sau tau ib co ntawv li no tuaj tab sis kuv twb tsis txawj twm ces kuv nqa mus rau kuv ib tug viv ncaus nyob rau hauv peb zos hauv, nws kuj yog peb xeem ib yam nkaus thiab. Ces kuv kuj nqa mus rau nws twm, nws txawj twm ces kuv nqa mus rau nws twm ces nws twm tag rau kuv mloog ces kuv kom nws teb rov qab no ces nws kuj sau tau ib co teb rov qab mus rau kuv tus hluas nraug Lis Tub ntawd thiab ces tom qab uas Lis Tub wb sib tham sib tham sib tham los mus tau ib lub xyoos, nws kuj tuaj tas li ntawm kuv ces kuv kuj tsis muaj ib tug hluas nraug twg li na, tsis muaj ib tug hluas nraug. Kuv yeej yog tham Lis Tub thawj thawj tug xwb tab sis mas Niag tsov tom ntawd los niag siab dub dub thiab nws tos tsis tau ces nws cia li khiav mus yuav poj niam ua ntej lawm. Nws yuav poj niam ua ntej lawm ces kuv kuj mob mob siab thiab wb sib tham tau yuav luag muaj ib lub xyoo ces nim no nws thaum kuv tus niam laus yuav txiv tag ntawd tau 8 hli los 9 hli ces wb sib paub. Wb sib paub ces twb los mus tawm rau lub xyoo tshiab es lub ib ob hlis ntawd lawm ces tsuas yog hais tias tsis tau txwm xyoo xwb, tsis tau txwm xyoo tab sis mas nws yeej tawm rau lub xyoo tshiab lawm thiab ces wb sib tham twb yuav luag tau ib lub xyoos ces Lis Tub tseem hais rau kuv tias, Nkauj Kiab, wb sib tham los ntev ntev tas no lawm los koj txiav txim siab yuav tsis tau kuv li, kuv paub hais tias koj tsis nyiam kuv thiab koj tsis hlub kuv tiag ces kuv ua ib siab mus yuav poj niam lawm no ces kuv tseem hais rau nws hais tias, yog hais tias koj nyiam kuv tiag thiab koj hlub kuv tiag, lub sij hawm txawm yuav dhau los ntev npaum li cas los koj yeej tos tau kuv thiab. Tsis tag li ntawd, koj twb yeej paub hais tias kuv tsis muaj ib tug leej twg, koj tuaj tham kuv tas li twb tsis muaj hluas nraug tuaj tham kuv li, yeej yog koj tham kuv xwb. Tsis ua li cas, yog koj ho tos tsis tau kuv thiab koj ho hais li koj los yeej tau kawg mas koj kav tsij mus yuav lwm tus. Koj txawm tsis yuav kuv los kuv tsis tu siab rau koj vim rau qhov tias tej zaum kuv yeej mus ua tsis tau koj ib tug niam tsev, wb sib tham los ntev ntev tas no lawm, kuv ua tsis tau koj ib tug niam tsev thiab ntshe kuv yeej mus ua tsis tau ib tug poj niam zoo rau koj vim rau qhov kuv tsis tau txawj tiam dab tiam qhua, kuv tsis tau txawj tiam kwv tiam tij ces koj mus yuav lwm tus na, koj mus yuav tus kom hnub nyoog loj tshaj kuv es lawv thiaj li paub tab, lawv mus yuav koj los thiaj li tsis qig koj li ncauj lug na. Kuv hais li no rau nws ces nws ntsia ntsia kuv tag ces nws tseem hais rau kuv tias, es koj twb paub hais li koj ne, ua cas koj ho hais tias koj mus ua tsis tau kuv tus poj niam mas? Yog koj twb paub npaum li koj ces koj yuav tsum ua tau xwb. Kuv tias kuv paub hais xwb tab sis kuv tsis paub ua. Es koj txhob tos kuv, yog hais tias koj ho pom leej twg zoo thiab ntxim li yuav ua tau koj tus poj niam, yuav hlub tau koj mus yav tom ntej los koj kav tsij mus yuav na, es kuv tsis tu siab rau koj. Ces kuv hais li no rau nws tag ces nws tseem dauv muag lawv rau hauv ces zoo li nws tu siab los xyov yog nws xav li cas li. Ces ua cas hmo ntawd nws kuj tsis yog thaum tom qab uas wb sib tham zoo zoo lawm no ces nws tsis tuaj pw hauv peb lawm na. Nws tuaj pw nyob rau nws ib tug muam los ntawm lawv lub zos los ua nyab rau hauv peb lub zos hauv thiab no ces nws tuaj pw nyob rau tim nws tus muam thiab yawm yij lawv tsev ces nws mam li tuaj tham kuv lawm xwb no ces ua cas hmo ntawd txawm cia li tsis pom nws los tham kuv lawm. Ces kaj ntug tag kis ces cia li hnov hais tias yuav peb ib tug viv ncaus nyob rau hauv lub zos hauv lawm no ces kuv mob mob siab ces kuv tseem xav tias niag tsov tom no nws twb hais tias nws nyiam kuv no na, ua cas nws ho mus yuav lawv ne kav liam. Tej zaum ntshe nws tuaj tuaj no los nws yeej tsis yog tham kuv ib leeg xwb, nws yeej tham tham tus niam laus ntawd thiab, es nws thiaj li yuav tus niam laus ntawd lawm ces puas chawj es kuv ua ib siab rau rau siab nrog kuv niam ua yeeb thiab rau rau siab nrog kuv niam ua liaj ua teb xwb es tej zaum txiv neej ces xyov puas yuav muaj tus hlub yus tiag, rau qhov tias wb twb sib tham los yuav luag muaj ib lub xyoos no lawm nws twb tsis yuav kuv ces tej zaum kuv txiav txim siab tsis tham hluas nraug lawm los kuv xav li no rau hauv kuv lub siab na. Ces tom qab uas nws yuav peb ib tug niam laus nyob rau hauv peb lub zos hauv mus ua poj niam, mus ua poj niam tau zoj tsis ntev xwb ces nws tus poj niam ntawd mob mob tag zog na. Mob kuv tsis paub tias thaum ntawd xyov yog mob dab tsi tab sis mas zoo li tias yog muaj me nyuam, muaj me nyuam es ntshe raug dab los xyov yog li cas nchuav nchuav tag zog ces nws tus poj niam ntawd cia li tuag lawm. Cia li tuag lawm ces nyuam qhuav yuav mus tau li peb hlis los plaub hlis xwb muaj mob li ntawd cia li tuag lawm ces nws rov loo rov qab tuaj tham kuv dua. Ces nws hais tias nws hmoov tsis haum tus poj niam ntawd los xyov yog vim li cas nws coj mus ua neej ua cas ho zoo li ntawd, es kom kuv txhob xav dab tsi es kuv cia li txiav txim siab yuav nws, ntshe nws txij nws nkawm yeej yog kuv tiag tiag es nws yuam kev mus yuav lawv li ntawd es thiaj li lub neej tsis kawg rau tus poj niam ntawd, es ntshe yeej yog kuv thiaj li yog tau nws tus poj niam thiab kuv thiaj li ua tau nws tus poj niam xwb es kom kuv txhob xav dab tsi ntau ntau kuv kav tsij mus yuav nws. Nws hais thiab thaum no ces nws lub siab txiv neej ces tawg lawm lauj. Nws muaj poj niam ib zaug los li ntawd ces nws lub siab txiv neej nws txawj hais lus tshaj qub tuaj thiab nws txawj xav tshaj qub tuaj lawm ces kuv mloog mloog nws tej lus ces kuv kuj xav tias ub zoo ib yam li nws txawj xav zog lawm lauj, thiab zoo li nws txawj hais lus zog lawm tej zaum yog hais tias kuv txiav txim siab yuav nws tiag tiag no tej zaum nws yuav hlub kuv thiab os, kuv tseem xav li no. Ces thaum ntawd kuv cia li ua ib siab xav tias txawm hais tias nws yog yawg ntsuag lawm los kav liam tsis ua li cas, twb tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab. Tsis tag li ntawd kuv yeej pom tau hais tias nkawd nyuam qhuav sib yuav zoj tsis ntev no xwb tej zaum tus poj niam los nws kuj muaj nws kab mob los puas yog hais tias nws yeej raug li cas tiag tiag nws thiaj li tuag lawm ces kav liam cia kuv ua siab tawv qhawv mus yuav nws no ces Hmo ntawd nws rov qab tuaj tham kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Nkauj Kiab, hmo no kuv tuaj yuav koj. Txawm hais tias yav tag dhau los kuv tau muaj ib lub neej dhau los lawm, los vim yog kuv lub neej tsis raws kuv lub siab ntshaw, thiab tsis tag li ntawd los vim yog koj tsis kam yuav kuv es kuv lam yuav lawv twm qhov koj tsis kam yuav kuv xwb. Es hmo no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na, kuv cog lus rau koj hais tias kuv txoj hmoo haum koj txoj hmoo, wb sib tham los tas ntuj li no kuv yeej pom ntsoov tias koj tsis muaj ib tug hluas nraug. Kuv yeej txiav txim siab yuav koj, tab sis ntshe yog ho muaj qee yam dab tsi uas kuv ua yuam kev mus es kuv thiaj li zoo li no lawm los koj txhob xav li cas rau kuv. Es yog hais tias koj txiav txim siab yuav kuv tiag los kuv yuav sau lub siab zog los hlub koj, yuav rau rau siab los nrog koj khwv ua ib tug txiv zoo rau koj es kom koj niam thiab koj txiv, kuv niam thiab kuv txiv lawv txhob muaj kev tu siab dab tsi. Yog koj kam yuav kuv no ces koj tawm tuaj es wb mus hmo no. Txawm hais tias kuv yog ib tug yawg ntsuag lawm los koj tseem yog ib tug nkauj xwb es kuv yuav ua lub tshoob loj loj ib yam li yawg nkauj xwb na. Rau qhov tias tiag tiag mas kuv yog tus yawg ntsuag lawm, tej zaum tsis tsim nyog kuv yuav yuav koj, tab sis kuv ho yeej yog tus xub tham koj puag thaum ub los mus. Ces txog hnub no kuv lub neej txawm zoo li no lawm los koj txhob xav dab tsi rau kuv es kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tau koj, kuv yuav ua lub tshoob loj loj kom tsim nyog qhov koj yuav kuv ib zaug. Nws hais li no rau kuv ces kuv xav xav ces kuv tseem xav tias yuav los yuav, rau qhov tias nws yeej yog yus ib tug hluas nraug uas yus yeej swm swm los lawm thiab. Ces kuv tseem xav tias yuav los yuav, tej zaum nws yeej thim xav los yog nws yeej paub tab txawj xav tshaj qub lawm ces yuav kuj yuav. No ces kuv thiaj li ua ib siab txiav txim siab sawv los mus. Ces kuv sawv los mus txog ntawm qhov rooj, kuv los qhib tau lub qhov rooj ces nws twb nyob sab nraud tos kuv lawm. Kuv qhib kiag lub qhov rooj xwb ces nws rub loo kuv sab tes rau nraum zoov ces nws tseem hais rau kuv tias, Nkauj Kiab, tsuag tsuag, tsuag tsuag tawm tuaj, kuv coj koj mus nrog kuv nyob. Kuv yeej paub hais tias kuv lub koob lub npe tsis phim koj lawm, tab sis koj niam thiab koj txiv los yog lub zej lub zog yeej paub lawm hais tias wb yeej sib tham los ntev ntev lawm, es tsuav lawv paub hais tias qhov kuv tus poj niam tau tag sim neej los yog tau tso kuv tseg no nws tsis yog tim kuv es nws yog tim tus poj niam muaj mob xwb tiag tiag, nyaj lawv yuav tsis xav li cas rau kuv thiab es yog hais tias koj txiav txim siab tiag yuav kuv tiag tiag no ces koj mus nrog kuv nyob es koj txhob rov qab los nrog koj niam koj txiv lawv nyob lawm no ces nws muab kuv sab tes rub kiag mus ces nws muab kuv puag lias rau hauv nws lub xub ntiag. Nws hais li ntawd rau kuv ces ib sim neej no mas yus yeej tsis tau xav hais tias yus yuav ua dog ua dig li na, tab sis nws hais li ntawd rau kuv ces ua cas kuv lub siab cia li hnov tau kuv lub siab hais tias kuv lub siab cia li qaug lais mus npuab nws lub xub ntiag tiag tiag li thiab. Ces kuv thiaj li xav tias kav liam zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv txiav txim siab tuaj ntsib nws thiab kuv txiav txim siab yuav nws lawm ces cia ua ib siab yuav no ces kuv thiaj li nrog nws mus. Kuv thiaj li mus yuav nws ces kuv tus txiv Lis Tub no nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li na. Nws hlub hlub kuv kawg nkaus li, nws yeej paub hais tias nws yog ib tug yawg ntsuag lawm, nws ntshai ntshai ib tsam nws ua tej qho dab tsi uas kuv tsis nyiam los yog kuv tu siab. Ces tua qaib noj los yog ua dab tsi nws yeej nco ntsoov tshwj ib qho rau yus, tua qaib noj los nws yeej nco ntsoov tseg ncej puab. Txawm hais tias yus yog tus tseev qaib thiab yus yog tus txhoov qaib xwb los nws yeej hais tias, Nkauj Kiab, nco ntsoov tseg ob sab ncej puab na. No ces yus yeej tsis paub hais tias xyov nws tseg rau leej twg li os, tiam sis mas thaum noj no ces nws muab ib sab rau yus, nws muab ib sab mus rau txiv yawg, ces nws ho noj cov nqaij. Ces kuv hais rau nws tias, Lis Tub, es wb ob leeg noj, tus ncej puab loj loj es muab koj dam ib yam rau koj noj ho dam ib yam rau kuv noj, wb ob leeg noj no los nws yeej tsis kheev. Kuv tus txiv Lis Tub no nws yeej hlub hlub kuv kawg os, hlub hlub kuv kawg. Hais txog txoj kev hlub ntawm ib tug txiv neej, hais txog lub siab zoo ntawm ib tug txiv neej ces yeej zoo kawg nkaus li lawm. Tiam sis xyov yog vim li cas muab zoo dhau heev lawm lub neej thiaj tsis kawg thiab los yog ua cas. Kuv tus txiv Lis Tub wb sib yuav los tau rau lub xyoo. Kuv muaj yog ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Kuv tus txiv Lis Tub nws kuj mus yos hav zoov, ces nws kuj tau mus poob ntoo, ces nws kuj tau tag sim neej. Ntuj, sim neej no xav hais tias txiv tsev ces tsuas zoo npaum li no lawm xwb, tus txiv lub siab dawb siab zoo ces tsuas zoo npaum li no lawm xwb. Ib sim neej yus yeej tsis tau yuav txiv dua, yus yeej tsis tau paub coob coob leej txiv neej hais tias lawv coj zoo li cas. Tiam sis yus muab saib zoo ib yam li yus cov viv ncaus hauv zej zog no lawv mus yuav txiv. Tej tug nws mus ua nws lub neej, tus txiv muab ntaus ntaus khiav rov qab tuaj nrog niam tais yawm txiv nyob los muaj. Ho zoo ib yam li yus tej nyab tej nus nyob rau hauv lub zej lub zog hauv los yus yeej pom tej nyab tej nus lawv tsis tshua sib hlub ces yus yeej paub lawm hais tias yus tus txiv no Nws hlub yus thiab nws coj zoo li no ces yeej yog ib tug txiv zoo kawg nkaus li lawm. Tab sis vim yog txoj hmoo tsis muaj, kuv tus txiv mas nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tua nas tua noog, nyiam nyiam mus cuab qaib qus. Ces nws mus cuab qaib qus xyov yog nws mus ib leeg xwb xyov nws mus ua nws li cas. Thaum nws tsis pom los lawm ces peb mus nrhiav tau ces nws twb yeej xiam lawm. Ces kuv cov dab laug thiab kuv niam kuv txiv lawv thiaj li rov qab tuaj tos kuv los nrog lawv nyob. Ntuj, lub neej los nrog niam thiab txiv nyob yus nim ua ib tug niag poj ntsuam. Ua ib tug poj ntsuam los dai niam dai txiv, yus yuav los ua yus ib lub tsev los yus twb tsis muaj tus txiv nrog yus nyob, tsam muaj neeg phem, tsam muaj neeg saib tsis taus yus, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kheev kuv nyob kuv. Lawv cia li rov qab coj kuv los hu plig, coj kuv thiab kuv ob tug me nyuam los hu plig los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, los dai kuv tej nyab tej nus. Kuv tej nyab tej nus los lawv yeej tsis tshua nyiam yus, lawv yeej hais li ub li no xwb. Tej nyab tej nus lawv tej qaib tej npua, ib phaum aws los tej qaib tej npua tuag los lawv yeej hais tias nws yog vim muaj yus los ua vij ua swv, ua sub ua npog rau lawv es lawv tej qaib tej npua thiaj li tuag aws. Tej me poj qaib puag qe tsis daug los lawv hais tias nim yog vim muaj yus los ua vij ua npog. Ntuj, tsoom me viv ncaus Hmoob, ua li cas lub niag neej es yuav rov qab rov quav los ua ib tug poj ntsuam nrog niam thiab txiv nyob, ces yuav tu siab ua luaj. Tej nyab tej nus ces lawv tsis zoo muab ntiab, los yog lawv tsis zoo muab tham muag, es ho tshuav yus niam yus txiv nyob rau qhov ntawd ces lawv tsis paub muab yus ua li cas. Ces lam nyob xwb, yus niam los nrog yus niam yus txiv nyob los poob plaws rau yus niam yus txiv lub me tsev es nim tsis nyob li thaum yus yog ib tug me nkauj xwb. Es yus niam yus txiv ces hais tias kom kav tsij los nyob, los nyob li ntuj thaum ub yus tseem yog yus niam yus txiv tus me nkauj xwb os. Tab sis tej nyab tej nus ces lawv nim hais tias los kho lub txaj qhua ntawm koj rau koj pw na, hauv txaj ces cia rau peb cov me nyuam pw, es koj los kho lub txaj qhua koj rau nej cov niam tub pw nawb mog. Nej cov niam tub los twb tsis coob thiab, nej peb leeg xwb es nej los kho lub txaj ntawm ko rau nej pw. Ntuj, sim neej no es cas lub neej tsis kawg es nim rov qab los ua ib niag poj ntsuam nrog niam nrog txiv nyob, los dai leej niam leej txiv, los dai tej nyab tej nus es nim los muab lub txaj qhua ua yus lub chaw. Es lam los nyob es tsuas tau lub chaw nyob es tshav tsis kub es nag los los nag tsis ntub es kom tau pluas mov noj xwb, cas nim yuav tu siab ua luaj. Los nyob ces kuv tus nyab mas yog ib tug neeg heev heev tag zog li na, kuv tus nyab yeej tsis nyiam kuv li. Kuv tus nus ces phem zoo los yus yog nws nkauj nws muam lawm ces kuj tsis ua li cas thiab. Tab sis kuv tus nyab ces nws heev heev tag zog ces nws hais rau kuv hais tias, Phauj Kiab, koj es koj los txog ntua koj yuav tsum los tsim ub tsim no na. No koj dab laug wb, wb yeej tsim muaj txaus wb tej me tub me nyuam noj tab sis tshuav koj, tshuav koj cov. Koj los txog ntua koj yuav tsum los tsim ub tsim no los cog me qoob me loo txhiam laj txhiam xws rau koj ob tug na. Es peb ces peb koom ib tse os, tab sis mas mov noj los peb nyias ua nyias ho, me khoom txhiam laj txhiam xws los peb nyias ua nyias na, me taub me dib nyias cog nyias txhob cog ua ke. Es nyias muaj muaj nyias me tub me nyuam ces nyias cog nyias thiaj li tsis sib txeeb. Ces kuv tus nyab hais no rau kuv ces kuv tseem hais tias, Aw, ua li os tij nyab. Es kuv los ces kuv mam li mus npaj kuv, kuv yeej paub ntsoov tias kuv muaj kuv ob tug me nyuam, kuv mam li mus npaj kuv, dab laug neb txhob txhawj na. No ces lub sij hawm uas kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, nrog tus nyab tus nus nyob no ces thaum ntawd tab tom txog lub sij hawm uas sawv daws pib cog pob kws zom zaws ces o, kuv los ces kuv tsis muaj ib daim teb li lauj. Ces kuv niam ho mus luaj tau ib daim nyuag teb tsis tshua loj ces kuv niam tseem hais rau kuv tias, Me Nkauj Kiab, koj los es koj tsis tau muaj ib daim teb li, koj los mus ua kuv daim teb no na. Daim teb no ces kuv yuav luaj los mus cog qhiav thiab cog dib cog taub es kom peb tau noj ntxov xwb, tab sis koj tsis muaj li ces koj los cog kuv daim no rau koj es cog dib cog taub, cog ub cog no, cog tej me quav ntsuas, cog tej me pob kws nplaum, cog ub cog no es lwm hnub koj ob tug me nyuam thiaj li tsis ntshaw luag me ntxhais. Kuv niam hais li no rau kuv ces kuv quaj quaj, kuv hais rau kuv niam tias, Ua li os niam, es koj twb luaj rau koj cog dib cog taub rau peb sawv daws noj niam, tab sis kuv los lig lig kuv tsis muaj ib qho teb li, yog koj muab rau kuv los kuv mam li cog, lwm hnub kom kuv ob tug me nyuam txhob ntshaw luag noj luag hnav thiab, qhov twg zoo them los kuv mam li muab them ntxiv mus kom deb tom ntej zog es kuv mam cog kom ntau ntau rau peb sawv daws noj niam. Kuv hais li no rau kuv niam ces kuv niam quaj quaj, kuv niam tias me ntxhais, txhob tu siab os mog. Cas pees lawm lub neej tsis kawg rov qab los nrog koj txiv wb nyob. Yog hais tias nim no tsis muaj koj txiv wb lawm mas koj thiaj txhawj, twb tseem tshuav koj txiv wb, txawm tej nyab tej nus lawv yuav tsis hlub koj, lawv yuav hais li ub li no los txhob tu siab, yog tej nyab tej nus xwb, es phem zoo los twb tshuav koj niam thiab koj txiv os mog, koj niam koj txiv mam li hlub koj. Kuv niam plhws plhws kuv taub hau ces kuv niam quaj quaj tag zog rau kuv thiab ces kuv quaj quaj ces kuv tseem hais rau kuv niam tias niam, ua li os, cas nim tim kuv txoj niag hmoo tsis zoo es kuv thiaj li rov qab los dai kuv txiv ne, es rov qab los ua vij ua sw es ua sub ua npog rau kuv tej nyab tej nus kuv niam. Kuv hais li no kuv niam ces kuv quaj quaj tag zog thiab ces kuv niam plhws plhws kuv taub hau ces kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv txhob quaj, txhob xav dab tsi no ntau es kom tsij rau rau siab los mus cog qoob cog loo cog ub cog no kom kuv ob tug me nyuam txhob ntshaw leej twg noj. Es puas chawj tsis muaj leej twg hlub los tseem tshuav niam tshuav txiv tseem hlub. Kuv niam hais li no rau kuv. Ntuj, lub niag neej los ua ib niag poj ntsuam, dai niam dai txiv dai tej nyab tej nus, es cas yuav tu siab ua luaj. Zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej kuj mloog kuv ntu dab neeg tu tu siab los txog rau qhov no. Tab sis nyob rau tus niam tsev no lub neej los yog nws zaj dab neeg ntev ntev kawg nkaus li. Ces yog li ntawd no kuv muab ntu ib hais los tso tseg li no. Es thov tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob sawv daws, nej ho soj qab saib los yog soj qab mloog txuas ntxiv mus rau ntu ob hais tias tus niam tsev Hmoob Thoj no nws lub neej yuav tu siab npaum li cas. Tseem tshuav ntu tu tu siab thiab ntu uas nws tus txiv thib ob tsis hlub nws es hov rawv ib rab riam ntse ntse rau saum hauv ncoo es txhua txhua hmo ces yeej hawv qaws yuav muab tua pov tseg xwb. Tseem tshuav ntu tu tu siab thiab los los kua muag kawg nkaus li. Es thov tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nkauj muam nraug nus sawv daws, nej ho npaj siab mloog mus rau ntu ob txuas ntxiv lawm yav tom ntej no thiab. Ua tsaug uas nej sawv daws tseem koom kuv ntu dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa Zuag Lauj niam Pov Vwj mus lawm yav tom